Грустной попой радостно не пукнешь. Поэтому мы сейчас будем готовить, дорогие мои пупсики, завтрак. На завтрак у нас будет фарш жареный с яйцами. Вот у нас тут чебаркулевские яйца. Вы эту собачку видели? Это мама. Знакомьтесь, это мой друг Рататуй. Сәләм бөтәгеҙгә, ҡәҙерле дуҫтар. Вообще-то это из Меня мультика зовут Рататуй. Рататуй. Его не зовут Рататуй. Рататуй — это блюдо, про которое назвали мультфильм. Это из мультика Рататуй. А мышку зовут Реми. Здравствуйте, я Реми. Сегодня Реми будет помогать меня готовить ней, нимә әле анау? Завтрак. Короче, мин фарш размораживать иткәйнем. И шул фаршты, дуҫтар, беҙ поджарим күкәй менән бергә. Шулай тәмле була. Да, Залюшка? Так вот поджарим. Столько фарша хватит нам? Думаю, что да. На двоих? Да. Хватит? Посмотрите на мой новый маникюр. Какой красивый. Ой, Аллах, маникюр. А чё? Сначала фарш поджарим. Тут-ту-ду-дуц. Туц-туц. Ту-ду-дуц. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Майын әҙ һалғанбыҙ, что ли? Холестерин, ни, холестерин, ни, быны ашаһаң, короче, ҡанға насар була, желудокка насар була, бөтөн нәмәгә жирный насар, вообще говоря. Но тәмле. Фарш с күкәйем нисек булһын инде тәмле. Я, короче, поеду в Корею охмурять Ким Тэхёна. Я ему приготовлю. Кем Тэхён? Это Ким Тэхён из BTS. Это, короче, визуал и вокал группы BTS. Ой, Алла. Вот. Я поеду в Корею охмурять Ким Тэхёна. Я ему приготовлю бишбармак, он офигеет и влюбится в меня. А ты умеешь готовить бишбармак? Нет! Я ради него научусь готовить бишбармак. Кто умеет вкусно готовить бишбармак? Срочно ҡыҙымды ни, научите, потому что ул Кореяға китеп бара, какой-то Ким Тэхёнға кейәүгә сығырға. BTS группаһынан. Ким Тэхён! Ким Тэхён. Божественный завтрак от башкирской домохозяйки. Очень легко готовится этот завтрак, дуҫтар. Всё, мне столько Готовьте. Хватит. Хватит? Мгм. Вкусно зато. Очень. Кетчуп, наконец-то мой вкусный кетчуп Хайнц. Потом, короче, возьмем хлеб, дуҫтар, намажем майонез с чесноком. Вот так вот прямо намажем майонез с чесноком. М-м-м. М-м-м. Ну, мне тоже не кусочек. Обалденный завтрак. Закусим помидорчиком. Никакой турецкий завтрак етмәй минең завтракҡа. Очень вкусно. Обалдеть. Что, вкусно, да? Майонез с чесноком. Одна женщина мне пишет. Что? Такая: «Из-за вас я растолстела. Вы так вкусно кушаете, что я как вижу, что вы кушаете, и вы всегда ночью выкладываете сторис, я потом бегу в холодильник и начинаю жрать. И после того, как я начала вас смотреть, я растолстела на 10 килограмм». Хотя уйлап ҡараһаң, күкәй нимәһе менән вредный? Ул просто тауыҡтың күтенән килеп төшкән. Всего лишь. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Уртансы А, кыз, мына уртансы кызым, ни хәлдәсең? Ой, бәләкәй булып калган бит безнең. Уртансы кызым бит үзеңнең. Просто мин ҡарайым, Бер- килгәс итеге загорать иткәс шулай ябығыраҡ Бар әле күренә. Турциялар көйҙөрөп бөткәндәр баланы. Сухари, сухари. Әсә килде лә сразу Азалияға Мясников тураһында һөйләй. Вот ти, загар ярамай ти, Мясников әйтте, ти күп загар итмәнеңме ти. Уже даже Азалия белә, кто такой Мясников. До этого я знала только Малышеву. До этого Азалия знала Малышеву, а сейчас уже знает Мясников. Кто такой Мясников, Азалия? Врач номер один. Это врач номер один, әсәйҙең һүҙҙәре буйынса. Должности бар ҙа, ул нисек тә. Бына хәҙер интернеттан ҡарайбыҙ. Ҡайҙа телефон? Бына ҡара әле ул. Ошомо Мясников? Да. Мин күргән бар, блин. Ему 70 лет. Уже 70 лет? Да. Мәскәүҙең врачтарының ни хужаһы ти, әйтә, начальнигы ти. Семейный врач Мясников, кардиолог, доктор Мясников по антивозрастной терапии, кандидат медицинских наук Россия, доктор медицины и врач Мясников с высшей категорией. Эстәге жирҙы нисек бөтөрөргә, Мясников, әйтмәйме? Эстәге жирҙы бер нәмә бөтөрөп булмай уны. В смысле? Диета менән дә. Ябыҡ ҡала кешенең эсендә жиры тороп ҡала. Что делать? Просто В жировые клетки смысле? уменьшаются в размере, и все. А что Ай. делать? А как убрать тогда? Никогда в жизни не уберется, что ли? Операция менән генә. Почему? Что ли? Эйе, эйе, шунда шунда кем Донъя көтөргә кәрәк, көлгән отдыхай йөрөмәгеҙ, донъя көтөгөҙ. Пока һеҙҙе килеп ҡыумайса булмай. Бына ниҙәр һулыған. Ниҙәр? Нишләп ҡарайған Зәки ағай? Әйбәт, һалҡын булды, ныҡ һалҡын булды. Әйбәт, су, су, балаҡай, һыу сибәргә кәрәк тоже. Хәтта йөрөргә ярамай. Ярай. Ведется репортаж с сада башкирской домохозяйки. Вернее, сорнякового сада. Приехала мама башкирской домохозяйки помогать ей, показать, как вообще ухаживать за цветами. Бына унда вообще-то у меня, дуҫтар, ултыралар сортовый сәскәләр. Ну, уларҙы вис баҫҡан ҡый үләне. И мин не знаю, как их окучивать итергә и как әлләмәкә эшләтергә. Мин үҙем дә белмәйем. Вообще баҡса эшен яратмайым да, белмәйем дә, шуға бына на помощь килде Зәки ағай, главный Заслуженный пенсионер Российской Федерации. заслуженный прораб садовод. Только мин белмәйем, шуға әсәйҙе саҡырҙым. Ҡайһылары былар сәскә, ҡайһы ҡый. Рәхәт, рәхәт. Эй, матур һөйләйһең, ҡыҙым. Белмәгәндең беләге ауыртмай. Шулай шул. Өҫтөн алыр кәрәк инде. Төбөнән сығып кил. Шул сығамы? Һыу ҡойор кәрәк. Или сыға, или сыҡмай. Бында Һыу ҡойор кәрәк, сығырға булды. Ә бына мята түгел был, әсәй. Уларға теге мелисса оҡшаған балғыр түбәненә. Шуға нитмәҫ. Я ултыртҡан нәмә килде, уны. Әй, ултыртҡан. Ныҡ һәйбәт бит ул. Тоже бына сухостойҙарын алыр кәрәк инде. Ә сухостой алмаһаң нимә була? Йәмһеҙ була. Ҡарағыҙ әле. Ҡалай матурлыҡ. Беҙ ҡый үләндәрен алғайныҡ, матур булып ҡалды. Бына, хотя бы хәҙер күренә, дуҫтар, бында на самом деле сәскәләр, сәскәләр ултыртылған. Сәскәләр үҫә. Эйе. Хәҙер анауын да эшләр кәрәк. Анда ни эшләк эшләйҙәсең? Һа? Бына бында, бында ныҡ ҡый үләне лә һуң. Баҡсала эшләр кәрәк. Бына инде эшләмәйем икән, яратмайым. Юҡ, ерҙән кеше энергия ала. Шуға шулай ярылған ул, эй, шулай ерҙән энергия ала кеше. Эшләр кәрәк ерҙә. Зәки, һеҙ ҙә энергия алған. Күберәк беҙгә килеп эшләгеҙ, энергия алып китегеҙ. Һине табып булмай бит. Аты энергия һеҙ йөрөйһөгөҙ. Как энергия кәрәк булһа, сразу килегеҙ ҙә беҙгә эшләгеҙ. Бына кешенең настроение булмай китә бит инде, ҡайһы депрессия тип әйтәләр бит инде. Ну, ни, шунда урманға сығып йөрөп килер кәрәк. Обязательно кеше аҙнаһына бер нисә тапҡыр булһа ла, ну, ағастар бар, хоть посадкаға булһа ла барып йөрөп, ял итеп, энергия алып килергә тейеш инде. Кеше тәбиғәттән айырылған, шуға кеше ни, нисек әйтәйем икән? Без энергии. Әй, әй, Ауырый. Юҡ бар нәмә уйлап йөрөйҙәр шунан һуң. Насарлыҡтар тигән. Так что, дуҫтар, сирләйһегеҙ икән, энергияғыҙ бөткән икән, килеп, бына минең бында ағастар күп, энергия алығыҙ, баҡсала эш күп, ер күп, энергия алып китегеҙ. Матур ғына булып роза ултыра ине. Күҙ тейгеҙгәндәр инде. Юҡ, һалҡын Яҡ тейҙе. ғына яңыраҡ һыуыҡ тейҙе, тағы ла һыуыҡ була. Юҡ, күҙ тейгеҙгәндәр. Беҙҙең халыҡта шулай ҙа инде. Йә күҙ тейгеҙгәндәр. Ай, Беҙ төкөрәбеҙ ана юҡ түгел. Весь баҡсамды почти в порядок привели. Даже уже әсәйҙәр ҡарағаттарға тотондолар. Зәки ағай былтыр килгән ҡарағаттарын йәлләне. Һыу ҙа һипмәгәнһегеҙ, ти, төбөн ҡарамағанһығыҙ, ти. Эй, рәхмәт инде. Бына сәскәләр весь тоже матур итеп сыҡтылар. Хоть хәҙер күренә, что сәскәләрем бар. Прикиньте. Оят, конечно. 44 йәшкә етеп. 44 йәшкә етеп, беренсегә бына әсәйҙән өйрәнеп ятам. Вообще, как ухаживать за растениями. Представляете ме? Ну, потому что, дуҫтар, на самом деле, өләсәй беҙҙе өйрәтмәй ине. Өләсәй әйтә, ҡуй, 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 бар, барығыҙ баҡсаға һыу ҡойоғоҙ, бар бесән һалығыҙ, боҡ ҡырығыҙ, малды ҡарағыҙ, йыйығыҙ, кер йыуығыҙ, өй йыуығыҙ, иҙән йыуығыҙ, посуда йыуығыҙ. Ә уны һымаҡ эштәргә беҙҙе яҡын ебәрмәй торған ине. Бер нәмәгә күңелем ятмай, настроением юҡ тип әйтәләр ҙә, депрессия тип. Әй, Шул ваҡытта ул яҙылған бына миндә Ҡөрьәндә, әле генә мин кисә генә уҡыным. Гром Сүрәһендә 28 аятта яҙылған. Сердце найдет успокоение, успокоение в зикре. Зикр — поминание Аллаха. Һәр ваҡыт Аллаһта шул ла илаһа иллаллаһ, субханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар. Шулай итеп әйтеп йөрөһәң, йөрәк тыныслана. Вот, белдегеҙме? Так что Депрессия это от шайтана. От шайтана. Депрессия тип әйтә күрмәгеҙ. Если һеҙҙә депрессия икән, значит, һеҙгә шайтан эйәләгән. Поэтому ла илаһа иллаллаһ тип ҡына йөрөгөҙ. Әсәй шулай тип әйтте. Бына һин генә бешерәһең шулай. Әй, не, не. Ишеттегеҙме? Зәкиә әйтте, ҡыҙым, һин генә шундай аш бешерә алаһың тине. Шеф-повар. Ҡарап ҡалмай. Кил, кил. Рулдә килә. Ҡарап ҡалмай. Кем әйтә, ул рулдә килә тип. Ҡалай рәхәт. Тыуған көн үткәрәм. Авызын зур ачып. Кейәү рулдә килә тип. Килгән рулдә. Әй шул. Кейәү ниҙән килә? Мин дә хочу расслабиться, мин арып йөрөп эштән ҡайтам. Кармен, Мари Кармен. Мине ҡарай ти. Шан һинең племянницаң тип әйтәм бит ана, племянницаң ни? Һыуға һикерә лә беременный ҙа ул. Беременный да, зачем она прыгает? Ҡарай икән Мари Кармен. Әйткән ул һине тип. Мине күп кеше әйтеп, беременный тип. Вы беременные же тип алар. Мин әйтәм, нет, это у меня живот большой тием. Ярай, рәхмәт, ҙур итеп. Шулай итеп, аҙнаһына бер килеп, баҡсамды ҡарап китегеҙ. Юҡ, юҡ. Эшегеҙҙе беләһеҙ, күрһәттек ти. Хәҙер күрһәтеп бирҙек, ҡайҙан нәрсә эшләгән шунда онотта. Уны тәпкә Мин шунда. оноттом тип звонить итәм, килеп яңынан өйрәтеп китегеҙ тим. Әле әйтәм тип. Кил, рәхмәт. Һеҙгә рәхмәт ҙур итеп. Әй, әле әйтәм тип ултырған тип оноттом да. Эй, ысын инструменттарығыҙҙы алдығыҙмы? А, ярай. А ромашканы алдыңмы, әсәй? Аһа, ярай. Ромашканы. Ладно. Рәхмәт, Зәки ағай, ҙур итеп. Ҙур рәхмәт. Һау бул, ҡыҙым, иҫән бул. Беҙгә лә килеп йөрөгөҙ. Баҡса эшенә тиң. Үҙегеҙҙең баҡсағыҙҙы үҙегеҙ эшләгеҙ. Эй, туҡта, күстәнәскә хотя бы тушенка бирәйем, көтөп тор. Юҡ, юҡ, кәрәкмәй, былай ҙа биреп торам. Әле бармы тушенка? Бар, бар. Ярай, аты үҙем алып килермен. Илап ҡалмағыҙ, иҫән. Ярай. Ярай, пока. Рәхмәт. Ой, прямо күңелемдән бер груз төштө. Әҙерәк баҡсаны матурлағайнылар, прямо рәхәт булып ҡалды. О, давай, хрена, разганивайся. Королева Глория Джинси, ребята. Ну вот эти бежевые. Королева Глория Джинс. Башкирская домохозяйка. Офигеть! И бында нимә кешүрейем. Вообще в шоке, говорю. Привет, привет. Альдар. Ой, һине тотоп алдым бит. Сразу поймала прям нейҙә. Вот һин үҙгәргәнһең. Да? Конечно. Нимәләр алып йөрөйһөң? Һаман футболка алып йөрөйһөңме? Инде минең яҡҡа футболка. А. Мин как футбол бында килдем? 5 йыл беҙ блог алып барабыҙ Зәлифә менән. И прикиньте, бына әле саҡ осраштыҡ. Үҙем случайно. Эйе, ҡыҙыҡ встреча булды. Если һин шунда ҡысҡырмаһаң, мин һине танымаҫ инем. Мин һине танымаҫ инем. Күреп ҡалдым, әйтәм, шулай ҡарап. По прическе таныған, прикиньте. Ты, наверное, посмотрела и думаешь, что за был бисураб. Ҡарағыҙ кемде осраттым, дуҫтар. Был Зәлифә Дубай. Һеҙ беләһегеҙ бит инде, беҙҙең башҡорт баймаҡ ҡыҙы Зәлифә арабский шейхҡа почти что кейәүгә сыҡҡан. Скоро сыға и Дубайҙа йәшәп ята. Һин давай-ка расскажи-ка про своего шейха. Что-то много чего пропустила, уже шейх юҡ бит инде, я. Уже юҡ, что ли? Вот, я, ну, последние новости и не узнала. Хәҙер узнаем, что творится в жизни Зәлифә Дубай. Оказывается, шейх ни, пустыняға сығып киткән. Верблюдтар менән йәшәй. А, короче, Глория джинста йөрөп ятам, әйтә. Дөп, йүгереп, йүгереп, йүгереп теге ни эҙләйем кейем, шортик эҙләнем инде. Потому что ҡабалана инем, миңә ҡайтып китергә кәрәк ине. Һәм һуң берәү ҡысҡыра инде. Смотрите, королева ни ти, Глория Джинс ти. Мин әйтәм, кемде королева Глория Джинс тип называть икән тип. Әйләнеп ҡараһам, Зәлифә йөрөп ята. Прикиньте, беҙ на самом деле, дуҫтар, вживую вообще ғүмерҙә лә күрешкәнебеҙ юҡ. Вообще күрешкәнебеҙ юҡ. И бына впервые беҙ Зәлифә менән күрештек. Һин түш эшләттең дә. Эшләттем, әй, тотоп ҡарайым. Тотоп ҡарайым. Ух ты, бля. Кеше улар тотмай инде, тотҡас улар тоталар инде. Офигеть. Не, ул минең все натурально. Такой упругенький он, эй. И күпмегә эшләттең? Минеке нисек? Минең әйбәт. Тоже эшләткәндә була. Һәрмәшеп ултыралар ти. Берәй күреп ҡалһа, былар һәрмәшеп ултыралар ти. Күпмегә эшләттең? Ну, ул где-то, наверное, 260 тысячка обошлось. Мин бит еще блефаропластика эшләттем, ҡолағымды эшләттем, В смысле ҡолағыңа нимә эшләттең? Минең ҡолағым ҡарпыш ине. Вот ҡыҙҙарҙың ҡолаҡтары ҡарпыш була бит. Я не И мин замечала, всегда чтобы у тебя ҡолағың ҡарпыш Не, ине. не замечала, потому что мин аны всегда скрывала. Но все равно оттопыренный була теге ҡолаҡтар. Күпмегә барып баҫты ҡолаҡ менән күҙ? Ну, 70 мең, и 30 мең. Мин теге ниҙә эшләткәйнем, эндомедта эшләттем. А түш күпмегә барып төштө? 260. Ну, анализдар ниҙәр менән анализдар где-то бер 15 мең. 300 с чем-то. Не, не 300, анализдар бер 15 меңгә барып сыға. Потому что анда обязательно теге анализ крови, УЗИ. Түш эшләттең, мин шуны аңламайым. Һинең бит, һин бит бала тапмағанһың, имеҙмәгәнһең. Юҡ, эш анда түгел, бына. Һалбырап төшмәгән. Бына, допустим, минеке һалбырап төшкән. Мин шуға эшләтергә хочу. Ә һин те, һинең Знаешь, бит нимә? ҡыҙҙарҙыҡы Ул ғына. ҡыҙҙарҙыҡы эш разный порода була. Кемдеңдер теге тора, кемдеңдер аҫҡа ҡарап тора, теге. Кемдеңдер вытекший глаз һымаҡ, допустим, минеке. Ҡыҙым әйтә бит, мам, у тебя груди похожи на вытекшие глаза ты. Минең, мин просто, һин беләңдер, мин 20 килоға ябыҡтым. Әйе. Мин айырылғандан һуң ябыҡҡас, все равно теге бына молочный железа тейҙерме әле, ул Әй, теге, һалбырап төшә. Ниҙә, йомшара. Әйе. Йомшара ла и Һалбырап мин- төшә. Мин баяғы теге сит илдә йәшәгәс, хочется бит инде. Ты не хотела һалбыр сиськи. Теге купальник кейгәс, матур. Минең просто окружениела шундай матур ҡыҙҙар, будешь потом секси. И будешь һиңә секси, прикинь, ошолай тора, значит, а бында колобок. Вечно беременная. Әйе, вечно беременный. Мистер Смит менән нисек айырылыштың һуң? Ну, әйтәләр бит. Честно скажи, а? Просто уже мин теге, нету больше роста, нету больше, ну, если ҡатын-ҡыҙға плохо икән, нужно уходить. Раз у вас официальный брак был, получается, ты сейчас алименты получаешь, да? Никакие, ну, алименты получила я, дом, землю. А, ты сразу взяла. Ну, он же мне купил дом. Так я не слышал? Мне 39. Ты того, ты рожать не хочешь? Не хочу. Не Уже хочешь? хочу. Не хочешь или не можешь? Скажи честно. Не хочу. Да? Мистер Смит бесплодный был. Офигеть, прикиньте. Мистер Смит-то бесплодный был, африканец. Поэтому Залифа. Африканец, типа, ну, Африканан. Ну, африканец. Белый, Раз он там белый, белый инде улар. Представляете, міне мәкәй, мына Зәлифә бит инде үҙенең теге африканец ире менән разводиться иткәндән һуң, беләһегеҙме, ҡыҙҙар нимә тип Инстаграмға Зәлифәгә яҙып ҡаңғыртҡандар. Әйт әле, Зәлифә. А, ну да, миңә шундай ниҙәр булды инде. Минең фанатка подписчицалар, теге мистер Смиттың подписчицалары инде. Аха. Ну, уны яратып, теге Ай, ай. минең страница аша уны яратҡан ҡатындары теге миңә әрләнделәр инде. Вот, һин шулай әйттең, обижать итеп ниткәне, не ценила, давай, типа, беҙгә номерын бир. Беҙ Типа, его утешим. 4000. Да, давай, Милеша, я тебе подарю. Нет, давай, давай, выбирай любой обувь, я тебе Есть подарю. такой 40-й, девушка? Мало Кейеп ҡара, давай. А то галош кейеп алған. Нимәкәй? Издеваться это. Это не галош, Зәлифә, ҡарағың. Это крокосы. Я знаю, кроксы очень удобные. Ауылда йөрөгәндә вообще, конечно, был не в тему теге мынау күлмәк менән это мынау да. Ну, А не Риналь әйтте, что в тему тине. о, как раз һиңә башкирская домохозяйка в тему образға. Скидки нет? Давай, 50%. Милеша, я тебе подарю этот обувь. Ты чё, аптырап? Аптырмаем, да? Нет, ты чё? Давай, Не давай. надо мне дарить. Ой, как А что ты, не заслуживаешь, что ли? Почему ты вот, һин шундай не, что не хочешь, вот когда тебе говорят подарю, начинает у нас Я не женщина умею отказывать. подарки Вот надо принимать. спокойно принимать. А, ладно, буду благодарна ты. Благодарна. Прикольно, да? Вообще, минеке шулай бар ул теге. Эй, а? О, небольшой, но у меня. Может, 40-й? Это 41, да? Давай 40-й, да что-то не А, китте. Можно 40-й, девушка? Прикольно, ма? Вообще, Классный, да? матур, матур. Мин Мин, вообще бая, мин, кстати, шуны инеп ҡарап торғайным. Мин точно шундай тоже хотела, не, ҡыйбат тип теге ваҡыт үтеп киткәнем. Әйтәм, блин, ҡыйбат, не әйтәм. Ладно, мине көткән. Правильно, удобно ғына әле. Впервые в жизни мне кто-то что-то подарил. Человек, который вообще не знакомы были. Представляете мы? Залифа, давай еще куда пойдем? Еще куда пойдем? Завтра встретимся? Послезавтра? Ой, блин. Ну, ысын не ожидала никогда в жизни миңә былай бүләк подарок иткәндәр. Осрашырбыҙ, ни, күрешербеҙ. Һин, короче, яҙырһың, спокойно, короче, ултырып алырбыҙ, йәме? Все, давай. Пока. Ой, лишний водитель. Өйләп ҡуй. Көтөп тороғоҙ. А, все, давай, пока. Пока, рәхмәт. О, Аллаға шөкөр. Уф, Алла. Мин такси булмаҫ икән тип ҡурҡҡайным белән. Потому что беҙҙең ауылға больно таксилар барғылары килмәй почему-то. Рәхмәт инде, что согласились. Марсель. Марсель бит. Мин һәр босоножкалы булдым. Почти 4000лек босоножки Зәлифә миңә бирҙе. Просто так. Мин никогда в жизни кешенән бүләк алғаным юҡ ине. И просто для меня дико, я вот не умею принимать подарки и все. Бүләк итәм тип настаивать иткән, мин әле прям күңелемә ҡыйын булып китте әллә нисек.